Cześć, witajcie kochani. Chciałem wam pokazać jeszcze jedną taką funkcję dosyć fajną w tym Kdenlive Live przedostatnim, bo wyszła nowa wersja. To w tytułach jest typewriter effect. Coś takiego, jak się zaznaczy update title i zobaczymy, jak to nam zadziała. To nie o to chodziło. Jeszcze raz spróbujemy. Double click na to. Przeciągniemy sobie całość i tutaj typewriter effect, ale zrobimy 22. I variation może 1 albo 2. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Update title i zobaczymy. Tutaj jest jeszcze, zastosowałem efekt invert i ten efekt przeciągnąłem dotąd, tak żeby tu się zaczynało. Zobaczymy, jak to wygląda. To wygląda na to, że jeszcze zabrakło mu trochę miejsca. Zobaczymy dalej. Odtąd i idź dalej. I teraz, jeżeli byśmy ten variation zmienili, to po prostu by nam się to... Zobaczymy jeszcze raz. OK. Wrócimy do properties tutaj i zrobimy jeszcze raz. Przeciągniemy wszystko. Nie wiem, czy to jest konieczne, ale z variation zrobimy 0. Tak, żeby nie było. I update title. Wrócimy do początku i zobaczymy. I tak po jednym. Na tej zasadzie można normalne literki, niekoniecznie dingbaty. Taki efekt. Można zrobić z tego jakiś short, nie wiem. Tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Do jutra. Cześć. Znowu trochę porąbane, ale co? Jakoś